Үтеке әйе болуын эфирге сақай сере информационны бери студияға Эдуар Турды. Алруса компания удачный дағы труп категории 200 керенге каратта бөдөң алмаз көхінде. Нюрболуын қорулан әйлеген балғығаты әрге тәлі дәк аналы суық жиға өледейді. Сақай сере үшін айдыра сылғыға сыстығана қырыны ұтары саңа вакцинаны оңыттылар. Алроса компания бой ортото удачный да трубка келенги сылларга орду кулахан алмагы костото. Битеген манны кемендакта иккен арсыллагыты булбуттарым. Тасы яны 200 карат келенге маннык тас көстүүдө трубкага седек албак сыналак сырьё барын туулур. Трубкага 1967 сыллактан сир байын костоон сагаланы ыгыттан ыла сүйүнөн бөдөн алмагы булбуттарым. Сотрука менен саңа көстүбүт таа үйрөтөн төө сыналаган быарыктары диете Алроса бир былы нетенчилене бир келем атылы терилтетин директору Евгений Агуреев. Илдархан Айсен Николаев Котугулу Лиңи Федеральный университет кетен көрөсөйбетин көгүлөтү. Бүгүнгү муннях кемиңет бересидетел дугунагар бирере кандидаты туруддулар. Айсен Николаев кандидатурата бигер кембетин кенне себет ситиле актүгүлөлүргөр эреллеген этти. Мана Сергей Кетен көрөс себет муннягар үйрөк кыатын стратегический үлетин ырыттылар. До сих пор наблюдательный совет федерального университета работал очень эффективно, очень полезно для федерального университета. И практически все вопросы, которые касаются компетенций наблюдательного совета автономного учреждения, каковым является наш федеральный университет, как автономная организация, мы, конечно же, сегодня рады доложить о том, что благодаря поддержке наблюдательного совета. Сериологолорго Рига тынча солковой кемеде төлөбүр көрүлүүгө, уну тенге санаторный курортный эмтенига путевка сынатыттан биен бирена карчынан төлөнүүгө, уну сыллагы диспансеризация көрүлүүгө. Мана Сергей Муньяка агадойду улуу серийдин оголоругар көрүлдер социальна өйбүлтуунан республика сокууна туулуутун көддүлөр. Салгы бюджет эйкетин лехеттерин камнаын төлөбүрүн пуондатын ологурутун туунан уурага ырыттылар. Камна сагыллыытын тутула улар ыйыга диен билететилер сүрүн чаа үрдүөгө оттон көгүлүр төлөбүр кемее атчатылдан бийриктег диен билететилер. Если ранее по всей республике мы их распространяли на всех, независимо от того, какой доход у семьи, компенсация родительской платы имела место, ну, она была предусмотрена. В настоящий момент нами принято решение, что все-таки ведется критерий нуждаемости. Это исходит из общей политики республики, в оказании социальной помощи. Ну, я думаю, что это и отвечает принципу справедливости. Бұрын ұры ақсана ағаяғынан сақасыре ұғы кілін регионға бастық месте ғасыджар аспыт сылға коррупцияға тардылығы жон ақсана бір ғылы әтті дәті түгіл ұлаппыт, ғыр бұйын ұры жылатын арыйы үрдәбіт. Манатаңа ұлысыға бұрын ұры әме білі ағаябыт, социологическа иті түмігінен нәйлені алтуын бұрына полицияға ите ғайар онына бәетін көміскәлләғінен ағынар әбіт. Бұрын ұрыны ұтары үлі бұл сылға әме күйірділдер. Самое главное преступление, кинелдрюдер баллерте, икки баллерте вонно было она, сухоны санситет поволикованы кюлем баллерте, толору сергил погорячим следам идитне, было мы джондарм бартон, а хулоне пять нескатар дула, блигин был джондар сутнанер, септях мирен был бетра. Республикада жаңынан ылжы эпид боругу 2 түгүл, Жокускайга 3 түгүл кереңе куарды деген аспыт күндөрдөгү туругу Роспотребнадзор сакасирине асалаты этиндерер. Ону кордук оскулок ото ылжыры билдир. Санаттакка Жокускай уну куратаганага бөлөктөр оскулаларга карантин билдирилген турар. Ону салгы уатар битер токтотор туунан быхарыны олуннюн маңнеги күнүгөр ылыныктырым. Қаңылы сұлуын түетіне елігер әмі осқолалар карантинға бардылар, бүйінгіттен олуңы бәйіз күніге дейірі қачықат бұлғыняқта құлақан ануынна бәстәк нәйліген оғылыры үйреметтен. Ты сирен ұғық нәйліктергер балыға бапыруға бағайыр үксігер өлейтін тыңан тұрар қығалғалақ бапыруыз болыр. Сүнінен балыға жейлері қайттар баттыр, кәкке беречиненен әмчеттер союз сағына тұтылу жиға өледерге көәлелілер. Бір маннық қығалғалақ нәйлегіне нүрболуын қорулата болар сейлі кәдір сүжекке.
Хорватага участковой балыга тыгынчатык учусак ухан түет сыллаққа тұрылы бұд жеға өләлей тұрарманы ахан анан минан балыгағаден тұрылы бадақ болан стационарынна амбулатория икі жәнен мүләдер. Әбейтін имненағы сылларға местетігар сөп-сөспөкі қастара көрілі сылжы бұттақ. Білігін дәребінеттен тейтші тұрар болан бәл сайынын саты тиергі ғарақан көхіңіні кеге етеді бар бат. Ата бұ балыға адаптированный балыға бауде, типовой балыға батақ. Олды генеті көрдік амбулатория бұттус патурар, стационар бұттус патурар. Если ол икетінші өте тұллаққа үлілдей кәлдер бәрді құлып барырданы олықтағы жағалты тереметінен амбулаториялыра кейін хирге тұрар еді. Анын икі хирге уынан тұрлан үлілдейді тіпті. Алта стационарны онна икки күніскі койкалақ балығы жеті сәмінен иңнайын қаңнайын тұрара көріққа сүйергі. Же қамсан өхе істенек карда ата тұрар. Маны балығы өліхеттері бәйлерін күстерінен ұстолларда сені бір. Білінгіде өрімені күйінен итенне кәтеліней соғдық балығы нәр оттор болан же қата сылас. Оларын өссе біргі халғалары тәлдей көйттір бат. Өтен тақса тұрар. Онан нехілек жоны коллектив бағарар бағалары саңа балығы. Ергі балығы хаңа тұтылдары болары чөба бұл өте. Мені тәлей деген дендер бұрын қалақтырын ұппаттыр. Тағаттанын жәнімтінімдір. Нәхілегі ұлықтықтыр балығы тұтудың қазбай бұтылсы бөтшетін айтыр орсалылар 10 долара әтенге 10-тан тақсысыл болла. Жіңе әбейек тұтылуыда тұту министерісті бәдің бұланығар кейден тұрар, оларан жиыланы тоқтан тұрар сериттен қалбаратар қамсағын тақсалік. Манна белден тұрар үп қарчы ғырымшыға барын білдірер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақатыл Бүйнеті, Нюрба. Укелинге бастықоғы түрі атығына бұға қолуан сүйірбі тұғыншы сол көвайда бір кәмінақ төлібір көрілігі. Манатанын округка регионнағы ие капиталын төлірі бұланынылыр. Туста федеральны капиталы отуд бұрығының саға кәмеддәк үп ғылғы 2 соғы түрі атығына берілдігі. Итіндіңе үхіс онына 10-тан келер оғы күн сенікөддіңіна ұйын айы пасубе көрілігі. Укрук субъекттерге туғанына сұрудағы премьер Дмитрий Медведев берді, күлін тұтар ортатуға дер министерістілі саппас бұндаттан 3 миллиардтан тақса сумманы көрір туғынан барылары білімнектерім. Кәндігі сылларға үйірі қачыстыватын үрдетерге сүрін болғам тұғырулары жекерген түйелбе осқолы опсыстыва ситимнәк үлетін түмігір. Маны сетей қосөбден татты үйерағын үләеттерін олын үйдағы сөбе мүмінектерге дерінік ұртығықтыры. Бейгі татта тауыстыр білік бітсалғыр. Иван Путович Жегусов атын сүгер татты гимназията тыл қайысқатын кәкке бір диметтер күтті қолбу тұтан чыңатын үйретер. Оғылар сыллата арас тағымна күректерге ағыларға стихиляқты күттілілер. Онус класс өрнәтшіта Аделина Ефимова Керея Иона сағатылын ұратларын чынчер доклады үрдік тағымға көміскен бейіребілі ұлыла. Чоңын хаккі оны кәмінеда қолыбыр әте хақатылығыр бейіға тоқтен боларды, мен осқолаға бардым дем боларды. Ол күрді хақатылығыр оны көрей тұлығыр екенірігігер кәпсерелері әте бүтетірі тұрар. Көрей тұлығырдан сұрық бәлеті үксін хоқ деққағып, мен доклапыр ол тұның кәпсәбетім. Қолыбыр үйті бәлетін Аканчани Мионден олардар, антон күйірді бәлетін Чиден олардар, антон запитой болан Аканчани Мионден. Қанның бағарар ұшуталы бәйтін өретер бірдіметігер керақсабілі өескетер сылыттын ара астыпғаста өрек нематын өлетігер туғанар. Маннығы ұшуталылар бүгі гимназияға ағаяға соқтар. Бігеха Николай Николаевич Шевцевтен әме үтілі үлігіт бар химияға. Кені оғылыр жоғырдарын сайынларан әрделетер программанан химия олимпиада тігар оғылыры жүріктір. Оны Дургин Вальдимарден білігін бігеха 6 класқа үйренер. Кені баран республикатағы олимпиадаға 9 класстары қытары тәңе күттін үрдік көрдірілімді әме үгіхетер, оны бігіне үйердер. Анығы сайдыла кемірді білінен оға үйерағар сетейтін бір сүрін көрдері үтінен саңарар сұруер оны толқұйдыр, ол әбетер айыр жоғын сайынлары болар. Біленге үйерақ саңа қалыбын үрді білін тұтуған айымилағатты көлі әдіққа, үйеренәтші ұрғақы ұлбұд білетігер олығыран сатабылын жоғын сайынларыға ұшталарға үгіз сұрық каникул ай, оны сетемен баспаққа, учебна тренировочны сбордар деннер баралар. Бұ күрдің чың белілі кен көрілі ұтшаты итен үйретін тағары. Бүтін опсастыва сетіміне үйретін түміге болар. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Режиссер Степан Бұрнышов ұғылан таңан тағары бұд маңнайғы тапталден сақалы кейнеті олыңы сүрбе әттіз күніттен Франция прокатығар тақсығы. Өскөтін кейне Джон Сергей Кутун сүрін тұттағына салғы атын кинотеатрдыргар көддерін барықтыры. Санатар болықы тұстақ кейне Сақа Сергей 2-ші 15 сыл олың нютугар көрәтші кен жүлігі тақсыпты. Сүрін ұрғылары кейне артыға Изабелла Егорова, онына Сақа Сергей нютілі ақ артыға Федот Львов толыр бұттыры.
Биги сакалы кинен трейрге бипит буданната. Тус бейм сакасиригер сюрбестылы мэлджекелен манна ухуллубут кинену көрөбін. Маңнайгы тапталден кине маннағы көрөтчуге будан тиімте болу дисаныбын. Тустақ киненен коту дойду тымнытынары болбакка манна кайдақ кинену усталларын, онна сакалы кине кайдақ болуқтағын Франция жынугар білгендерер сыллақпын. Тыгайсытын научный чинчер институтын учуын айдара сылгыга сыстыганнах ырыны утары саңа вакцинаны оңордулар. Саңа препарат кайда оңхулынна туақ көжістегі бұтуынан сейлі келер сюжекке. Кырасқа чыққа қайтыран ұбағалар үрі қолырыпту түйелдер. Жегей оғыларығар өссөбі күйін сақы чуын айдара саңа вакцинаны тұруаран белеген қарақтарындалығар туталлар. Научные улетер сант облулара рина в пневмония вона хаваргат гирларин тенинен энтир. Ол кистилегем составугар МК хандыкта антибиотик суох. Оланугар иммунитеты күйлдер тухалах эттиге микроба байер. Урод рина в пневмония дем вакцина согурдой дуан холдубута, бутыннах вакцина эте. Бенде боллағанда мусылгыға кутталуғақ өлбіт микробтантарын оңырдубут, өлбіт вирустан. Олихим боллағанда бу убаха ты, идар халга, уланда халга вирекая, киндер уджеваттар. Онтон эскетин сыстыганнах гыры сутуйдагана сылгы тута бұхатуэр жүдейер. Улахан бие түрюгін бұрағар кулыннур, убаха таныта иренгенен бүрілден устынан қабарғағыт гыры буылур. Жеол кутталлах вирустары саңа вакцина тута кереде, қаптатар. Вакцинаны жөйгей оғытығар бұл кыстықы кейліғағана әтенігі берелдер, онына бұтығар болбаққа қаяндағаны мойнын бұлчыңар тұрыралылар. Отчығына әм бұл әтігер ханығар үшігейдік еңгер онына тарғанар. Білігін тұйық айсытын научный чинчер институтын үшіғын әдірам клинческей кәтен көріңі ұғдалылар, вакцинаны нам мәңқаңалы сонна жүкуіскей қайсыларын сылғыларығар берен сұспасиелі ақтыр тұрықтарам әтенге. Екінші шыбекке шыбек сылыға уже қиық бұнады. Ересті күрі регистрациялық бұнады вакцина ұтын. Онтан испытанеті барды әтенге ордағына әтенге бөйірме регистрациялынар. Онан табылындағына сақа шуын айдырын өсі бір арийыдан жөгі оғыты әлден тенеген иерігер көмілігі. Онтын препараты номну Қазақстанға берен бейін тұғынчы дозаны оңыран тағардылар. Екатерина Омосова, Павел Пахомов, Чекускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік әтенге болуын көрсе қадерім.